Prima cantica, 23º canto, traduzion in isolan spampinà de l'Endo Laguna veronese Renato De Paoli. Dante Alighieri. Tasendo, soli, senza compagnia, andavene l'un dinanzi a l'altro dopo, come chei frati minor che va par via. Volterra, sora la fola d'Esopo, el me pensier l'è ndà per la presente barufa, indoe el parla de la rana e del topo, che più no se fa gualivo qua e sora, che l'un con l'altro i fane la bela copia, principio e fine co la mente fisa, e come l'un pensier de l'altro scopia ven fora, così nase de quelo un altro dopo, che la prima paura me ven dopia. Mi pensava cosita: questi par noantri i s'à sconto, i n'à ciavà, i n'à imbroià, e sta maniera credo che lori o noantri. Se la rabia sora el mal volìo si aguelfa, lori ne vegnarà drio piasè cativi che el can e quel leoro che ghe salta doso. Za me sentea la pel de oca indrizar i peli da la paura e stavo indrio intento quando mi ò dito: "Maestro, se no te te scondi, ti e mi subito va a finir che le male barche, le guardie lagunari, no le avemo za adoso." Mi me imagino sì che za sento. E quei: "Se fuse de vero piombà la figura de fora, ti no vedaria piasè furbo a mi che quela drento nel peto. Pur adeso vegnene ai to pensieri tra i mii, con la stesa posa simile la facia, sì che tuti d'un solo consiglio emo fato. Sia lì che sia la destra cosita distesa el lido, che noantri podemo ndar a l'altra boca andando in zo. Noantri scapemo, imagina cacia, i ne dà la cacia." Za no emo finìo de sto consiglio ndar de olta che mi i ò visti vegner co le ale verte, el tabaro verto, no tanto distante, par volerme ciapar. E el condutor de la barca mio da subito el m'à ciapà, come la mama che al rumor se sveia e vede vicin a lu el fogo impizà, che ciapa el fiol e scapa, e no se ferma, avendo piasè de lu che de se cura, tanto che da sola na camisa vestìa, e zo a rota de col da la riva dura, cucià s'à meso a l'arzaro rocioso, che lu intorno a l'altra boca tira e va. No à corso mai cosita tanto l'acua par el buso de l'ucia, a girar la rua del mulin su l'isola, quando l'acua piasè verso le pale va adoso, come el maestro mio par quel vivo lago portandose mi brazà sora el so peto, come fuse so fiol, no me compare. Apena semo ai pie sui unii al leto del fondo zo, che i ò tocà su la parte alta e n'è vegnù sora noantri, ma lì era sospeto che l'alta provenienza che lor volea saver, ci ve manda metar ministri de la fosa quinta, poder de partir subito a tute tole, scapar a gambe levà. Là zo emo catà na popolazion incoloria che girava intorno a se con lenti pasi, pianzendo e smorsegandose, e no i parea mai straca e venza. Lori gavea el capel come i capuci basi davanti ai oci, fate da la taia che inclunì par i frati s'à fato. Da fora dorate i è cosita le loro vesti, ma drento tute de piombo e pese asè, che Federico Barbarosa svevo Austafe i à mesi de paia, e in eterno fadigoso peso del mantel. Noantri semo girà ancora la prua a sinistra, con loro insieme intenti al trifar pian, ma par el peso che la gente straca vegnea cosita pian che noantri s'erene novi foresti, ne vegnea in compagnia d'ogni moar de acua, barca da palo e anca, par anca mi e el condutor de la barca mio. Fa che cata qualchedun fato al nome se conosa, e i oci se ndarà intorno e se moe." El moto del re guardando intorno. E uno che l'à sentìo el parlar toscan, de drio noantri l'à sbraià: "Ciapè chela barca! Vualtri vegnì qua, de corsa, par l'acua del bosco! Forsi gavarì da mi quel che ti te domandi." Alora el condutor de la me barca el dixe: "Speta!" E po dopo un poco vaghe drio a la so barca. Me son fermà e ò visto du che gavea gran presia, con l'animo, col viso d'esarme doso, ma tardigava con la barca carga e el foso streto. Quando fora i è vegnù asè co l'ocio sbiezo, e i m'à guardà e riguardà senza far parola, dopo i s'à oltà tra de lori e i dixea suti: "Cosa par lasarte vivo e no taiarte la gola? E se i copemo, cosa guadagnemo? Bisogna scoprir che storia l'è mai questa." Dopo i me dixe: "Eh, tosco, qual colegio de dixime busiari schifose, de dove sio vegnù? Dixime, ci sio, se no volì aver del mal." E mi alora: "Mi son nato e cresù sora la bela acua che ciama Arno, a la gran isola, e son col corpo chino sempre fao voto par nar de olta. Ma vualtri ci sio, che da tanta acua vegnì fora, quando vedo d'oro zo par le ganase? E cosa scrivìo vualtri che parlè cosita ben?" E l'uno risponde a mi: "Le testeranze l'è de piombo e grose, che se te le peschi fa zigar le balanze. Frati Gaudenti semo stai, bolognesi, mi catalan e questi Loderigo, nomadi, e da Firenze, to tera, semo stà ciapè. Come se fa esar cavà un omo solitario par mantegner la so pace, che ancora se vede dal guardingo?" Dante: Mi ò scuminzià: "Oh, frati, vostri mali!" Ma no ò più dito gnente, che l'ocio el m'è corso su un crocefiso, su na isola fata con tri pali. Quando l'ò visto tuto, vedea storto, spiando ne la barca con la vela, coi sospiri, el frate catelan, che el se n'à incorto e el m'à dito: "A quel confin te zerchi de scapar, cosita busiaro, che te convien metar un nomo par el popolo e coparve. Atraversà e nudo ne la riva, come te vedi, l'è el so mestier quando qualunque pasa, come pensa la piera, lo femo ndar a fondo. In quel modo el suocero fadiga in sta fosa e i altri se mete d'acordo che sta par i giudei mala semenza." Alora ò visto maraveià Virgilio sora quel che era disteso in croce. Anca Virgilio s'à meso in croce. Tanto vigliacamente meso, visù e morto in esilio. Dopo s'à indrizà el frate quando l'à sentìo quela grosa oze el barcarol: "No ve dispiasa se ve podì dirne se la destra se distende qualche focia? Cosita noantri du podemo vegner fora senza obligar i angeli neri, barcatori, sgrafadori, che i vegna in sta acua fonda a negarne?" La risposta dunque: "Più che ti no te speri che soto un saso quel gran zercio de laguna se moe e pasa tuti i vilani sfaciati, salvo che in questo l'è roto e no l'è mia cuerto. Montar podarì par la rovina, che l'è distesa in costa in fondo sicura." E el barcarolo l'è stà un poco co la testa basa, po l'à dito: "Ma el contava quel che bisognava far, quel che i pescadori de qua e con l'uncin. E el frate mi zo ò sentìo dir a Bologna che i diaoli visi spiasè, tra i quali ò sentìo che i busiari..." E qua me interompo parché è finìo el tempo. Vicenza, giugno 2010, giorno 23.